Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum wa alaikunna warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقال الله تعالى وهو أصدق القائلين: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العظيم. Yang saya hormati Bapak Kepala Desa Durian beserta seluruh jajarannya, para pengelingsir, para pemuka masyarakat dan agama, serta panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka memperingati Nuzulul Quran yang sama-sama saya hormati. Alhamdulillah wa syukrulillah. Laeq bian-bian menjelang berbuka puasa, tiang pelinggih senamian tepedait malik siq Allah Taala leq taun niki, berkumpul berjamaah, bersilaturahmi leq masjid niki, Masjid napi kenar? Subulus Salam Durian. Mun tan tejadwalang tiang, tiang ngaturang uraian dan hikmah daripada Nuzulul Quran. Nggih, laguq kejelo niki saq biase dengan peringati Nuzulul Quran kemalem. Olahan kejelo ndeq susah besatu nggih. Maraq niki. Memperingati hari-hari besar Islam. Apakah Nuzulul Quran, apakah Isra Mi'raj, apakah Maulid, nenten harus kemalem, nenten harus kejelo. Kejelo atau kemalem pade. Saq inti jaq tujuan daripada tiang pelinggih mengadakan peringatan niki saq inti. Napi tujuan tiang ngiring mengadakan peringatan Nuzulul Quran? Tiang ngiring pelungguh sami menyatakan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas turunnya kitab suci Al-Quran. Sehingga turun kitab suci Al-Quran memenuhi kebutuhan hidup makhluk insan saq empat, ya. Jadi, empat aspek kehidupan manusia dipenuhi oleh Al-Quran. Pertama, kehidupan tiang pelinggih niki menuntut hidayah, menuntut petunjuk kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Petunjuk Allah tersalurkan melalui Al-Quran ojok tiang pelinggih. Dengan firman Allah, "Alif Lam Mim, dzalikal kitabu la raiba fih, hudan lil muttaqin." Andin yang ndeq araq Al-Quran, jauq petunjuk ojok tiang pelungguh sami, nentu kehidupan tiang pelinggih yang ngambang, ndeq bedoe padoman. Kehilangan arah tiang pelinggih, ya irup andin ya ndeq araq Al-Quran. Mensyukuri nikmat niki, tiang pelinggih selalu mengadakan peringatan Nuzulul Quran. Adeq ndaq lupaq laloq kuleq nojok nikmat saq sangat beleq, yaitu kitab suci Al-Quran. Kemudian, target tiang pelinggih napi? Berubahlah kehidupan tiang pelinggih, oleq lengeq ojok bagus, oleq bagus ojok seke bagus malik. Meningkatlah ketakwaan tiang pelinggih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suahan taraqang peringatan Nuzulul Quran. Sehingga manik Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai-sai kehidupan saq nani maraq bengan, maraq saq uiq ndaraq peningkatanen, rugi, manik Nabi. Sai-sai seke lengeq kehidupanen tebanding isi saq uah, terkutuk manusie, manik Nabi. Saq bagus sai? Dengan saq meningkat kehidupan, baik dalam segi keimanan, dari segi keilmu maupun amal jariah, amal saleh, meningkat, ie manusie beruntung, manik Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kedua, kebutuhan tiang pelinggih sebagai makhluk insan sanget isiq tebutuhang saq aran mau'izah. Lantaran sebagai manusia yang dilanda penyakit lupa, sanget isiq perluang mau'izah, peringatan. Peringatan nikilah saq jadi kebutuhan tiang pelinggih. Ie gawen tiang ngiring ngaji, adeq saq mauq peringatan Al-Quran. Saq ketelu, kebutuhan tiang pelinggih adalah syifa. Napi kenen syifa? Obat. Sengaq tiang pelinggih sebenar anuq sakit, nggih. Penyakit napi saq selalu melekat dalem diri tiang pelinggih? Penyakit saq taranin aran penyakit jahil. Niki penyakit saq paling berat. Kedikan penyakit napi aranen? Kencing manis, diabetes, darah tinggi, kolesterol. Ringanan tiang. Tao toaq-toaq isiq dokter. Laguq lamun penyakit saq taranin aran penyakit jahil, lain isiq maraq pengiring tiang niki, ndeq iniq tao terobati saq aran penyakit jahil. Mun tiang pelinggih salaq sekeq taoq teh. Oleq dait penyakit jahil saq telu macem. Tiang matur saq telu macem. Pertame, penyakit saq taranin aran jahil murakkab. Sampe aran penyakit jahil murakkab, ndeq ketaon diriq jahil, padahal mule tetu jahil. Saq jahil malik ndeq ketaon diriq jahil. beronjoq jari jahil. Lamun mate manusie dalem saq niki, mate maksiat, mata asian, mate dalem keadaan maksiat. Sehingga ndeq ketaon ilmu fardu ain, leq kejahilan senun ndeq ketaon diriq, padahal manusie nanu jahil, mun ndaraq maaf saq aran jahil murakkab. Araq ite dalem kejahilan saq maraq niki. Tunasang jamaah bini. Sampunang pelinggih meneng doang tiang. Melengo doang ngindeng. Araq ite dalem kejahilan saq maraq niki. Lalu paran diriq tao laguq ndeq tao. Akhir ndeq menuntut ilmu karena maraq idap tao doang. Naraq jaq penyakit jahil, taranin aran jahil taksir. Napi maknen taksir? Sot huruf N. Lale, males. Yang kembe ndeq ketaon diriq jahil. Ape-ape teketuanan ndaraq ntan tao bejawab. Pire fardu wudu? Kangaq doang. Taon diriq jahil. Laguq lale, males niki taranin aran jahil taksir. Ndeq bau temaaf masih. Mate manusie dalem kejahilan niki, eraq di hari kiamat, ie mauq azab lantaran manusie nen jahil taksir. Nah, lueq manusie leq dalem niki taon diriq jahil. Ndeq tao diriq. Laguq males lale, ie awinan taranin aran jahil taksir. Nah, saq nomor telu jaq taranin aran jahil talib. Taon diriq jahil, wayang kejahilan, mun base tiang, ndeq taon penguq pengeng. Laguq taon diriq jahil, noket maraq kuman koreng. Nongaq ngaji leq bilang pengajian. Padahal ndiniq tao. Maraq dengan bai taiq isiq keranjang bedah. Ndiniq bau. Nanin ngaji, karing seberaq, wah ntaq telaq. Pengajian senun ndaraq det, ndaraq ini endot. Nah, laguq taon diriq jahil rajin menuntut ilmu. Kejahilan niki taranin aran jahil talib, pade hukum dait dengan saq ngajahang. Temaaf siq Allah Taala kejahilan senun. Lantaran taon diriq jahil, tetep nuntut soal tao urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq pade bareng-bareng nunas leq Allah Taala, mudah-mudahan adeq kican bae saq aran ilmu. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan salihan maqbula wa rizqan wasi'an halalan thayyiban mubaraka. Mu penyakit jahil saq araq leq dirin tiang pelinggih, Al-Qur'an jari wate. Berarti mempelajari isi kandungan Al-Qur'anlah jari obat penyakit jahil. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Aku turunang setengah daripada Al-Qur'an mengandung obat bagi dengan saq beriman. Wa la yaziduz zalimin. Manusie-manusie saq zalim, manusie saq piwal kulit nojok, Manik Allah Ta'ala, ndeq iniq bayaq beromboq, illa khasara, melainkan saq yaq beromboq adalah kerugian doang. Lamun manusia piwal, zalim dalam masalah niki maknen piwal. Nunasang para jemaah ngiring romboq nggih. Entah jam pire entah pengiring tu. Oh. Ndin jarak ngantok. Raja. Wah, jaq kena dengan ngangguk-ngangguk nikmat, ternyata dengan ngangguk ngantok. Sengaq araq ustaz ngajahang di sopoq pengajian kemalem. Ngangguk, ngangguk jamaah. Nikmat jamaah seni. Seke belon pengajian. Untung ngenaraq sopoq jamaah bini lingsir nyusut, muteriq penyusut ndeq nase. Lah, seneng anu ndeq nikmat jamaah seni anu ngantok kete beden entan silaq was, nah, iya suruq tiang nyerek aru laloq nunasang, apakah yaq tiang ngiring lanjutan atau berembe? Sengaq jamaah bini gigir ruen tiang siq persiapan bebuke. Wah tak bersedia. Oh. Ketelu kebutuhan, keempat. Keempat kebutuhan tiang pelinggih. Lain kehidupan tiang pelinggih niki lainan isiq oat rahmat. Ya, lueq ngaran rahmat. Mun ie nu yaq kebutuhan. Maknen kebutuhan tiang pelinggih adalah rahmat. Periak Allah sanget isiq kebutuhan. Napi maknen sanget isiq kebutuhan periak Allah Ta'ala? Lantaran ndaraq manusie tame surge karena ibadah. Umpame, mangkin pelinggih sembahyang 10 taun, bau jari jaminan entan tiaq tame surge dengan ibadah dengan tanpa rahmat Allah? Ndeq bau. Tiang kisahang pelinggih due macem. Kayun pelinggih yaq pirengangen. Kisah tiang saq pertame. Araq manik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sopoq manusie saq sanget isiq taat di zaman Nabi laeq manik. Wayang ketaaten, lalon pasah diriqen, to laeq gawah. Gawah seno leq tengaq gili taoq. Gili seno leq tengaq segare. Sulit yaq terjangkau isiq manusie. To taoq jalanang ibadah puase selame 500 taun ie kelai. Ndeng kemarentan puase tiang pelinggih jaq, barun sebulan doang lah, ie doang rekeng. Nah, nani jaq begelompok menuah. Wantaq 17 jelo de puase kadeng 13. Niki jaq 500 taun puase sunat. Selame 500 taun niki, dengan tulus ikhlas ndaraq dengan teleq gitaq, bersih daripada saq taranin aran riaq dan penodaan puasa. Ndeq maraq tan tiang pelinggih jaq puasa telu. Puasa tindoq, puasa nganggur, dait puasa sili. Ye tao. Macem-macem saq nyedaq doang niki jaq tulen ikhlas. Ndaraq dengan yang sili. Akhiren manusia nen eraq manik Nabi tatkalen tebangkitang leq jelo kiamat bebase malaikat Ridwan. Wahai hamba Allah, side atau kamu berhak tame surge. Laguq adeq ketaon, isiq saking periak Allah Taala dait riden Allah Taala leq kamu. Saking rahmat dan rida. Lah, ndeq terimaq. Lamun kiaq teperiak-periakang, ya uni gengsi. Lamun kiaq teperiak-periakang, jari kepuas. Oleq puas karena puase saq 500 taun, aku tame surge. Jari araq kenen, araq rekengan, jari tame surge. Allah Taala lebih wikan. Unin jawaban manusie saq suruq tame surge saking karena rahmat dan rida Allah. Allah Taala bemanik, "Wahai Zabaniyah, geret manusie seno tame nerake kurang ajar. Entong tolang mate deduaq," manik Allah Taala. Mutimbang nembe beratan tolang mate dait pahale puase saq 500 taun. Tetimbang-timbang lah selung beratan tolang mate saq due siq puase saq 500 taun, berarti ndeq bau kebayahan siq puase saq 500 taun entan saq gegitaq niki. Silaq pire taun tuah kadu penenteng. Ndeq tuah temanikang sewe siq Allah Taala. Lamun tiaq bayah nande isiq puase 500 taun, ndeq kebayahan. Laguq gawen tamaq ojok sorge siq periaken Allah Taala saking karena rahmat, sangka saq perlu tetunas napi? Riden Allah. Puase karena menuntut rida Allah. Laguq manusie jalanang puase karena apa? Karena hidayah dari Allah Subhanahu wa Taala. Silaq mun ndeq saking karena hidayah Allah jari kawe puase. Lamun yaq ndeq karena rahmat Allah jaq, ndeq tambuq saq aran sorge. Ye ndeq lile dengan alihin sekeq manik Allah Taala, karing setoeq tetimbang kance pahale puase 500 taun. Masih beratan tolang penenteng saq setoeq. Jari tolang penenteng saq setoeq ndeq bau kebayahan isiq puase sunat 500 taun. Lamun menu, sorge yaq mauq saking karena rahmat Allah Subhanahu wa Taala, saking karena periak asiq Allah Taala jok panjak. Mawanan nike silaq ngiring tunas rahmat, ngiring tunas maghfirah, ngiring tunas rida leq Allah Taala dengan kita bersama-sama membaca kalimah syahadat. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Masih tiaq sambung pengajian para jemaah laguq adeng-adeng. Maklum, ngiring puase. Yaq penter laloq, ya. Maraq misal mobil. Lamun tiang mobil pelayu memerlukan aiq radiator, mangkin ndaraq aiq radiator karena puasa. Kedua, lamun pelinggih maraq misal mobil mogok tiang, meneng doang ngindang maraq dua niki. Nah, ya suruq perlu istirahat. Ya, meneng. Mu Al-Qur'an senu para jemaah, ndeq Al-Qur'an doang aran nante. Saq perlu tepahamang, Al-Qur'an empat aran. Pertama, Al-Qur'an. Maknan Al-Qur'an bacaan. Mawanan niki ndeq patut Al-Qur'an cuma yaq simpan leq lemari. Niki ndeq bani sereminange kotor. Hormat leq Qur'an, ndeq bae saq Qur'an te pegelempar-lempar. Basen. Akhir mun periri leq lemari, ndeq wah bae bace-bace. Padahal Al-Qur'an fid dunya qarina, wa fil qabri munisa, wa fil qiyamati syafi'a, wa 'anin nari sitran wa hijaba, wa fil jannati rafiqa. Al-Qur'an fid dunya qarina. Al-Qur'an leq dunie ie baturan tah. Lamun terajin bace. Sangka lebih-lebih dalem bulan Ramadan niki ngiring rajin tadarus. Napi kenen tadarus? Saling ngajah. Segat musyarakah. Saling ngajah. Sekeq bebace, lime ngindeng. Adeng keruan ape tesalaq bacaanen saq lime niki negur. Segerah ne sesalaq sekeq ndaraq yaq taun taoq salaq. Sekeq bebace. Nu yen maknen tadarus, saling ngajah. Saling simaq. Laguq mangkin tan bace Qur'an barong-arong. Ndaraq bae sekeq-sekeq nyimaq. Mun ndaraq mele bace ndeq kawih loudspeaker. Mu taoq salaq jaq silaq domas taoq salaq. Sok bebace salaq. Ndaraq bae negur, lantaran saq lain tindoq. Yang coba tanggaq sekeq bace meunggaqn. Saq niki bace, saq lain jari tindoq. Ndeq ie aran tadarus. Tadarus maknenen saling ajah, ie maknen tadarus. Sangkaq lamun care laeq-laeqan jaq ie entanen. Tulen tadarus. Sangkaq sangen-angen tan bace Qur'an care mangkin. Kawih loudspeaker jangken sakit kentok. Maraq pembaca ajap aran tegerunung. Tejuluk karan ajap koncrot. Laguq doang tepelihara saq aran ajap koncrot. Lamun bacaan jaq ndaraq tepelihara. Oi, di gama ia kadul balkuyah tapu abasarahum. Ajap koncrot aran. Anu, lueq sok maken pembacaan ajap koncrot. Tiang mindah di Durian tiang. Wallahu a'lam. Dengan berkat girang berajah ilmu tajwid, berembe bacaan saq sebenar nggih. Mbe taoq mad qasar, mbe lahan Qasir, lueq pade ndeq taon, lueq pade taon lantaran girang beberajah. Kedue, Al-Qur'an senu beraran aran Al-Furqan, aran di dalem Qur'an tan sebut. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Napi maknen Al-Furqan? Al-Furqan niki maknen pemisah, nggih. Pembede. Ape tepisah isiq Al-Qur'an? Tepisah isiq Al-Qur'an antare hak saq dait batil, antare halal saq dait haram. Sangkaq, lamun mele ketaon, mbe pegawean saq hak, mbe pegawean saq batil, marilah kita kembali kepada Al-Qur'an. Baruq tiaq taon mbe ie hak, mbe ie saq batil. Mangkin nawar getoh, mbe hak, mbe batil. Selapuq teparan bid'ah. Talqin bid'ah. Salat nisfu Sya'ban bid'ah. Kunut bid'ah. Selapuq bid'ah. Coba tunas pembede antare bid'ah saq dait sunnah. Kembalilah kepada Al-Qur'anul Karim. Jari, Al-Qur'an niki beraran aran Al-Furqan. Ie langan teketaon mbe pegawean saq halal dait mbe pegawean saq haram. Al-Qur'an, ie tepelajari uleq teketaon pegawean senu halal maupun pegawean haram. Makanan saq nu makanan halal atau makanan haram? Al-Qur'an. Ie pun taranin aran Al-Furqan. Nah, ketelu jaq beraranen Al-Qur'an senu aran Al-Kitab aran. Ape maknen Al-Kitab? Kumpulan. Kitab bahasa Arab, lamun bahasa tiang pelinggih, kumpulan. Napi berkumpul leq dalem Al-Qur'an? Segale-galene. "Ma farratna fil kitabi min syai'," manik Allah Ta'ala. Ndaraq muq kadeq leq dalem kitab, leq dalem Al-Qur'an saq nu, segale-gale. Araq doang leq dalem Al-Qur'an, napi-napi yaq teboyaq. Yo tiang utang baran ndeq naraq senggeger leq Qur'an. Selungaraq Al-Qur'an saq mengandung senggeger. Dimin pituq kali tebacaan ayat saq bepoto kene mubin, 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 ya teler. Ape kenen tiang teler, anyong siq meneq. Selungaraq senggeger di dalem Al-Qur'an. "Ma farratna fil kitabi min syai'." Jadi, terkumpullah di dalam Al-Qur'an segala macam ilmu. Segala macam ilmu araq di dalam Al-Qur'an. Saq keempat, aran Al-Qur'an saq nu Az-Zikra. Ape maknen Az-Zikra? Peringatan maknen Az-Zikra. Sangkaq Al-Quran beraran-aran peringatan, tukang peringat. Manik Allah Ta'ala dalam Quran, "Inna nahnu nazzalna dzikra." Kesejatian Aku turunang saq aran peringatan anu, Al-Quran ya makna. "Wa inna lahu lahafizun." Dan kesejatian Aku ia bersedia ya peliharaan. Peliharaan oleh campur tangan kotoran oleh lain tangan-tangan manusia yang tidak beriman. Al-Quran saq nu Allah Ta'ala ya pelihara. Ya makna, "Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun." Sangkaq isin saq Allah Ta'ala jamin ya terpelihara Al-Quran sangkaq jangke mangkin tetep nggirang manusia araqang peringatan nuzulul Quran, adin tetep terpelihara, terjaga daripada kekotoran-kotoran campur tangan orang yang tidak bertanggung jawab. Nikilah az-zikra. Sangkaq lamun saq ndeq bani bilin balik kemalem jemaah bini, lalo jok pengajian, sepi laloq ndaraq jagaq balik. Laun tejauq doe banden. Ape jaq doe banden saq takutang laloq ibu? Meni melengo-lengo selung keleong dan tepak dong bedoe. Muye saq mun takutang laloq, ampun ndeq bani bilin balik. Laun tepaling. Silaq lamun khawatirang laloq tepaling jaq, pas pelinggih saq tinggalang gede, serah nojok Allah Ta'ala. Mu bacaang ayat saq baruq. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Wah, hapal jamaah bini? Coba silaq. Bismillahirrahmanirrahim. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Kemudian metode Al-Quran dalem sampeang pelajaran tipaq tiang pelinggih, araq metode, berembe metode. Mun sesuai ya, napi saq turun, jumlah ayat saq turun sesuai dengan keadaan. Nah, niki metode Al-Quran saq perlu jadi contoh. Metode turunnya kitab suci Al-Quran. Sangkaq silaq, araq pire ayat Quran saq turun pertame? Tunasang ibu-ibu. Araq pire? Araq lime. Kan iye basen tuan guru, tuan guru ni, guru-guru tiang pelinggih araq lime. Mbe saq lime? Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Stop. Araq lime turun. Kembeq suruh ndeqn selapuq bae sekali-kali, make 6666 ayat. Kembeq? Ndeq mampu manusie saq baruq beriman, ie turunang Al-Quran sekaligus burung entame Islam. Maka maraq misal saq ngajahang, dendeq impan manuk langsung isiq tolang jagung. Ini manuk baruq netes langsung tolang jagung. Menyimpang daripada metode turunnya kitab suci Al-Quran. Kembeq surun saq lima ayat enu turun pertama sengaq ie kebutuhan. Dait selain isiq ie kebutuhan, enggak mampu nie terimaq isiq manusia. Manusia waktu seno perlu mengenal Allah. Ie maknan, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Bace pasengan Deside Allah Ta'ala saq piaq kamu. Jari seakan-akan Allah Subhanahu wa Ta'ala manikang kenal diri sebagai pepiaqan, kenal Allah sebagai pencipta. Allah sebagai pencipta, tiang pelinggih sebagai makhluk yang diciptakan. Nu juluq tekenal, kenal diri sebagai orang yang diciptakan, kenal Allah sebagai pencipta. Ie pertama-tama. Temanikang, temakrifat pertama, makrifat kepada Allah dan makrifat kepada diri sendiri. "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Nu ie maknan iqra. Sengaq ie kebutuhan manusia jahiliyah pada saat itu tidak mengenal diri dan tidak mengenal Allah. Nadeng kenal Allah, dait nadeng kenal diri. Sengaq saq araq, araq pire saq bersifat araq, ibu-ibu? Saq bersifat araq nu araq due. Pertame saq bersifat araq, Khalik, Allah Ta'ala saq miaq. Kedue saq bersifat araq mangkin niki makhluk tiang pelinggih saq tepiaq. Allah Ta'ala saq memiaq dait ite saq tepiaq. Cume hukum kearaqan seno berbede. Lamun Allah Ta'ala wajibul wujud, lamun tiang pelinggih mumkinul wujud. Lamun Allah Ta'ala ndeq kanggo ndeq araq, lamun tiang pelinggih jaq kanggo taraq, kanggo tendeq. Ie suruqn uiq taraq, nane wah taq ndeq araq. Lamun tiang pelinggih uiq sehat, nane wah taq sakit. Karena kearaqan tiang pelinggih mumkin berobah-robah. Mbah. Mangkin niki wantaq jam lamun tiaq pilu doang pengajian. Kenjuluan siq waktu berbuka, sangkaq piranan waktu tiang saq ngiring mulai tanggal 3. Baruq tiang dateng Bung Jenggi, ya. Saq juluq aran Bung Jaguq, ya. Taun tiang kisahang, ndeq ape pun teparan Bung Jaguq, ya. Bung Jenggi, wantaq, Allahu Akbar, Allahu Akbar, lah. Manteng bale ni wantaq azan. Kedue, saq jari kebutuhan manusia adalah bakti leq inaq amaq. Ha. Ye suruqn, "Khalaqal insana min alaq," saq jariang manusia berasal alaqah. Ape alaqah seno pelajarin? Alaqah saq no aiq mani. Segumpal darah yang berasal air putih, ie taranin aran alaq. Adeq entaonen, entan ndeq langsung Allah Ta'ala piaqe manusia, bahkan melalui proses. Proses ape? Proses percampuran antara air bibit ibu dengan air bibit bapak. Mun tetaon saq no, berarti bakti ojok inaq amaq. Mun taon inaq amaq, ie asal. Bakti tejari ojok inaq amaq. Niki nomor dua, ya pun khalaqal insana min alaq, ia turun lain pertama. Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Manik Allah Ta'ala, baca pasengan Deside Allah Ta'ala saq mulia, saq ajah manusia apa saq ndeqman ketaon. Sai langan ngajahang Allah Ta'ala, langsung kena Allah Ta'ala, "Hei, manusia, derma, manusia durian, ni aran Al-Quran, unin Al-Quran, meni unin." Wah, langsung Allah Ta'ala bemanik, "Ondeq melalui napi?" Melalui mulut guru. Nentu yaq tepahamangen. Berarti kewajiban saq nomor telu, berbakti kepada guru. Jamaah senamian, niki kenanen hikmah. Hikmah diturunkannya Al-Quran. Pertama, lima ayat. Lima ayat itu mengandung kewajiban yang tiga. Mengandung kewajiban bakti kepada Allah dan mengenal Allah. Yang kedua, mengenal diri, mengenal ibu bapak, dan berbakti kepada kedua orang tua. Yang ketiga, mengenal guru dan berbakti kepada guru. Pedas sadah, mudah-mudahan araq manfaat atur tiang niki, ndeq niaq bau katur beloan isiq niki karena waktu. Kurang lebihne tiang nunas maaf. Silaq tiang iring sareng sami iringi pengajian niki dengan doa. Akhiri pengajian niki dengan doa. Laik pertengahan bulan Ramadan, yaitu 10 hari yang pertengahan. Tiang iring pelinggih senamian banyak-banyak mohon ampun kepada Allah. Mudah-mudahan kesalahan tiang pelinggih yang sudah, yang sangat banyak kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa mendapatkan maghfirah atau ampunan. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan salihan maqbula wa rizqan wasi'an halalan thayyiban mubaraka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa la yaghfiru dzunuba illa anta wa liwalidina wa liwalidaina warhamhum kama rabbawna shighara. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Allahumma ja'alil Qur'ana lana fid dunya qarina wa fil qabri munisa wa fil qiyamati syafi'a wa 'anin nari sitran wa hijaba wa 'alas sirati nuran wa fil jannati rafiqa. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal Alamin. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an mubarakan wa hasanan marhuma, waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan mubarakan wa hasanan ma'suma, bifadlika wa rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Niki pengiringan tiang julu, kurang lebih tiang nunas maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.